bersama aku Profesor Peneliti Hewan. Ini ada kelep yang kami supak di sini tadi. Nah, tadi kami supak di sini, guys. Ini kelepnya besar banget gitu, gemes. Handakku maluntuhnya dia ini. Ini kuluknya guys ini. Coba kalian lihat. Jadi jangan dimasukin ke SWW, alah. Masukin ke IG aja. Tag aku. Oh iya jangan ngomong. Ini guys, kelepnya unyu banget. Merinding aku lihat guys. Penghina kau. Ini guys penginannya ini mungkin semacam kayak uru-uru, mungkin kayak anu gitu. Kangkung penjalar. Penjalar cinta orang. Aduh. Ini guys kuluknya Angeli anu ini, kamerain. Udah lihat gak guys? Ini kamerain muka aku maksudku nah. Ini guys, ini mungkin dia ini cari tempat yang aman dan selamat. Soalnya kan kalau musim hujan itu banyak handipe mendai guys. Kasihan tuh nah dibanting-banting. Iya jangan